Kudul Mahita Salutna. Puriani Tuhata, na marpungudo hita di ari pesta Natalon marlas ni roha, maka mulatehon balga ni asini roha ni debata tuhita, marhite na marsuru anak gabe jolma tubu di Bethlehem, di bagasan las ni roha si songoni, hu pasat hamimat Tuhamu. Selamat hari Natal madihamu saluhutna. Atong di bagasan uduk dot serep ni roha, tapahibul marohata marsaor dot Tuhan naro paluau kita, marede mahita. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumopalangi dohot tanoon, amin. Dungi gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon, jadi huidahami mahasangapon na songon hasangapon ni anak sasada nasian amai, go asini roha dohot hatutuon, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata amanami na di banua gijang. Madok mauliate dohami tuho. Ala ni godang asi ni roh dohot holong ni roham di hami. Ay di basa-basa unhodo anak muna sasade tuhami na di pardangolanon. Asa malua hami marhite-hite sian ibana siya dosa dohot sian hamatean sa leleng ni leleng na. Kupangido hami tuho. Saya sodangi marohanami na holomi marhite-hite tod di porbadiai. Aku nii, saya parohai mahami. Asa huboto hami madok mauliate tuho. Asa tarapul situturo hanami di hagugutan doho di pangujunan. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita se bukuede nomor 46 ayat 10 rodi 10 sada. Jesus,
Tatangihon ma pati ni debata, imana tersurat di sada Yohanes 4 ayat 7. Hamuakah haholongan, masih haholongan mahita, ay siya debatado haholongani. Jala ganup na marholong ni roha, imanaung tubuh siya debata, jala ditadado debata. Atong ra mangidogogo mahita tu debata lau mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon nahubar tu pati ni. Amin. Mare de mahita se buku de nomor 626 ayat sada rodi 2 di ayat 2 rak jongjong mahita. Tatopoti madosatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Podo na patupahon hasesandi dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Sayasima roham di hami akan na mengarsakot dosa nami. Sesahapi matu bagasa rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami diasi ni roham. Alaya sahot rohanami marhapor siaon. Laho manggutapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat kami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonodo pakaholongi ni debata di portibion. Wala do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsia di ibana. Asa hanguluan na saleleng ni leleng na di ibana. Asa nga po ma di debata na di Gijang. Amen. Marede mahita sa buku de nomor 610 ayat sada.
Hata di debata turpu epistel di pesta Natalon imana tersurat di Sakaria sia ayat sia 110. Maria ia situtu maho ale boru Sion, marolo-polo maho ale boru Jerusalem. Idama naroma rajam tumobot ho, partigo ribana jala si parmonang. Nasarep dorohana jala marsihudul di halode dohot di anak ni halode ina-ina. Dungi bari tahunon nama hadameon tuaka bangso parbegu. Jala masuk tu gom-gomanna sian laut tu laut. Jala sian batang aik Euprat sahat rodi aka ujung ni tanoon. Ima saatna martua doakan atau mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Marede mahita sebuku ede nomor 510 sada ayat sada Rodi 2 di ayat 2 rak jongjong mahita. Taha tidak ko maha porsiaw tay, songon na hina tidak ko nidong atta sa porsiaw di saddo portibion rakma hitamadok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumopalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabegabian sian tondi porbadia, adorang soha bubuhan, ido tuhata, na tumaon na berdit, di panguman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tubanotoru dong ditanom, na mula mangulu di hari patoduhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangodu doho namate. Au porsea di todi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, doho dia sesani dosa, doho dia tai namandok, mula mangodu dosogo daging ni halak naung mate, doho dia ngoluan na sora sudah. Amin. Sunggul-sunggul di parpunguan hatu tubuh ni Tuhan Yesus hari Kamis tanggal 25 Desember 2025 na parjolo, pesta parjolo Natal. Sadarion Kamis tanggal 25 Desember 2025
Ima pesta parjolo, pardingotan hatutubo ni Tuhan Yesus, manang Natal parjolo. Ibadah Natal parjolo patupaon di pukul 6 nasugotan, pukul sia wib dohot pukul 10 wib. Laos diudu tido ulaon nabadia. 2. Pesta paduahon Natal dohot Natal parhalado. Di hari Kamis tanggal 26 Desember 2025, ima pesta paduahon parningotan hatutubo ni Tuhan Yesus manang Natal kedua. Ibadah Natal paduahon ilas di pasada dohot Natal parhalado na aktif dohot na pensiun rap keluarga dohot dewan seksi dohot akka na babalu. Di patupa sahali di pukul 10 wib. Jala di patupa huria do disi ima padidion na badia tusada halak dana ni huriatta. Tolu, pilihan Natal keluarga. Taingot mga pasahat to pilihan Natal keluarga naung tapatupa di bagas tabe di hari Selasa tanggal 27 Desember 2025. Boy mga tapasahat di bagasan amplop naung dibagihon marhite kantong pilihan. Manang melalui situa parmahani manang tu sekretariat. Songonima sunggul-sunggul dihita. Marede mahita sebukede nomor 22 ayat sada dohot udutna lau si somma tapasahat pilihan sada A dohot sada B. Thank you.
Inamen di bata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus, Jesus, tuhatay. Amen. Turpuk manang hata ni debata di pesta Parjolo. Di bagasan sadarion, di namarningot hita di ari hatu tubuh ni tuhata Jesus Kristus. Tapayut-iut mahata ni debata ima na dibuat sian Lukas 2, mamuka sian ayat sada, sahat ro di ayat pitu, songono. Dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Agustus, ikon suratan na sajolma di gonggomanna. Pamilangan Parjolo mai, uju di gonggomi si Kirenius ta. Borhat manang si Joseph, na sian Galilea, sian Nasaret, nakok tuluat Judea, tuhutani si Daud, na margo. Ala sian poparan jala marga ni si Daud ibana, pasuraton dirina rap dohot si Maria, oroan nai naung gabe-gabean. Jadi dina di sini nasida gok maari ni hanguluanna. Di tubuhon ma anak buha bajuna, di borhos ma, di peakon ma tubagasan panggagatan, ala swadong inganan na asing di parmianan nasida. Ido sahakna. Horas madihita saluhukna. Napalo jahudu horwana bodari ate. Iya. Horas madihita saluhukna. Kita nahina holongan ni tuhata, jot-jot tabege padohan, sudah jatuh ketimpa tangga pula. Habislah sudah. Maria dan Joseph nga mengadopi parukilon naborat. Dia mai ikon gabe-gabean ni bana. Dia harus mengandung. Hapeso marhamuliot dope. On sadahai laud. Alai bengek do si Maria. Songoninang si Joseph. Nata pemulanai martahi ibana naing pasirakon si Maria. Alai ujungna daksaud. Ala rohatani debata marhite suru-suruan. Unak pola songon na dia roham. Danga dong haurahat dibayad si Maria. Denggad do ibana. Na anak ni debatado. To di parbadia. Roh kudus. Yang diam dalam si Maria. Ngasongoni hacit partinaunon nisi Maria dohot si Joseph. HP Roma sada pareta. Patabahacit si taunon nasida. Terjadilah sensus penduduk. Besar-besaran. Ditoruni gonggoman ni Kaisar Kirenius. Siasat strategi na berhubungan marhadunguan tu politik ngahira di BG si Kaisari nengadong maro sada raja totu makilala ibana sotung gabe moruan non pupalirtasu sotung gabe mabuat kuasokui mabuat kedudukakui imana Parjolo. Na paduahon didok
raja halak Yahudi. Jadi lao rohana. Sotung dan non lam taba lam torop halak Yahudion ini berbahaya. Apalagi adong nama nguluhon nasida raja. Alani i naing boto ojo. Ngasongod dia torop ni halak Yahudi. Sudah sampai di mana jumlah keadaan orang Yahudi di Gonggomakku. Nah patoluhon sekaligus mak. Ketika sensus berlangsung di Namardalan ulaon sensus disimak. Irim rohani si Rajai Kaisari. Boto okumanon nataba bilangan ni halak Yahudi. Manang na poso-posoi, manang na dia. Ati nabui don non botoon na ido Rajai. Sudah jatuh ketimpa tangga pula. Ngasongoni hatsit. Nah yang gabe-gabean. Sedang mengandung. Harus ikon merdalat dau. Harus menempuh perjalanan panjang. Bui tabayakon. Enggak ada lo Grab. Langsung sonari hita. Naik Grab saja. Iya. Kalau enggak Gojek atau apa itu semuanya. Praktis nama. Mulu ondang adong. Didok. Jadi borhat masa sude. Asa disurati ganup tu bonani pinasana. Mula betu hutana. Manang na tingkat RT, tingkat RW, kelurahan, kecamatan nih. Di hati-hai. Di surat temak. Kami keluarga ini. Bapak, ibu, telu anak konami. Tersurat mai. Molo sonari didok database. Dok kan? Bahasa keren na database. Database jemaat ruas. Yakin au lison sude nga terdaftar hita teh. Molo adong naso terdaftar dope. Dang masuk. Iya. Didaftar homa. Dilului mak. Situa parmahanina. Ati tung. Dang adong guarku di grupon. Di bereng bema. Jadi. Tung lojas itu tudok. Didok, borhat manang si Joseph. Nasian Galilea. Sian Nasaret. Nakok tuluat Judea. Tuhu tani si Daud. Na margoar Bethlehem. Jadi memang luar biasa doh. Si Kaisari. Pistar ibana. Alai upistaran Tuhan debata. Kita nahin naholongan itu hata. Sakap ni debata. Sakap naulina denggan. Tu si Maria. Tu si Joseph. Alai godang hamaolon. Ikon marukil si Maria. Marukil si Joseph. Ikon hacitan. Loja. Alai margogo do nasida. Didalani do dalani. Pasuraton dirina. Rob rapdo si Maria orwanai. Naung gabe-gabean. Sakap ni debata. Tadok. Naulina denggan. Allah. Taboto di ujung nak seorang Yesus Kristus. Nak pehacit di tahun si Maria do si Joseph, alai di bari tahun do di son, di buku, di belon. Marujung tunaulina denggan do seorang mak. Alai na boy masa do, tu dirita. Marukil hita hinorhon ni.
Ya karena masa di ngolutta ragam, bermacam-macam. Kita susah hati atau susah pikiran. Dok pakilata pojot rohata. Hinorhon ni persoalan namasa di ngolutta. Di tonga-tonga ni keluargata. Ini sian hapor siaot tata dokma. Imadah. Ayakan adengga do niula. Soadong niula. Namaralo turomo ni rohani debata. Dang niatusan aha namasa. Alai marhite hapor siaon gabe tadokma. Kita mengatakan itulah kehendak Allah. Ima lomo ni rohani debata. Nata pedang tatusi. Kenapa harus menderita? Kenapa harus susah? Buasa ma debata. Laho pataridahon lomo ni rohana. Patuduhon sakapna. Ikon gabe mangae hitaon. Marhite akan namasa di ngolutta. Di tonga-tonga di keluargata. Kok begitu Allah ini ya? Mau menyatakan kehendaknya. Mau menyatakan kuasanya. Tetapi harus kita menjadi menderita. Songon si Maria do si Joseph. Sudah menderita. Ditaba mamuse. Iya. Sakapna jahat sian. Kesari di hati hai. Aina somargogo bede bata. Laho manudati. Apakah Tuhan Allah tidak berkuasa untuk menghambat cara-cara dari kaisar yang jahat itu? Supaya jangan menambah penderitaan dari Maria dan Yosef yang harus berjalan begitu jauh. Apakah Tuhan Allah tidak mampu untuk menghempang rencana jahat dari raja atau kaisar itu? Kenapa begitu? Jelas suku-suku ni boy donang masa. Tu dirita. Sian hita madok. Katanya kehendak Allah. Ya sudahlah. Ujalo mai. Lomo ni rohani debatai. Alai unang Tuhan. Unang tabai. Saya ma otak ni. Tapi ternyata ada lagi kejadian. Ada lagi kejadian. Mabayin suku-suku lulu rohata. Masa songoniate. Roma adong ya kapadohan ni dongan di humaliak tamadok imadah. Edang niatusan, gak ngerti. Padahal dia orangnya baik loh. Songon si Joseph parrohana bonar. Si Maria pena tulus. Saya saut malomo ni rohani debata. Aturanna bahenon ni debata ma. Oh berarti memang nabur judo. Atong otak ni oma. Namaol parukilon. Citaonon nama satu ho. HP ternyata masa domuse parukil. Iko dau harus jauh jalan. Ido akal-akal ni si kaisar di hati yai. Olan ala naing mangalului. Poso-poso i Yesus Kristus. Jelata payut-yut temu seate. Marhite parhapistaran sian purba. Nguta payut-yut use. Kan? Ngoluanon pa Jepang. Pabotohom matu auda. Asa dohot au marsoba. Supaya saya ikut juga menyembah. HP parhapistaran. Guarna pe parhapistaran. Dia toi debata. Todi debata. Unang mulak kamu tusi. Anon adok songonon-songonon. Dia besudat ma. Hita nahinaholongan ni Tuhata. Debata papatarhon dirina di bagasan Yesus Kristus. Debata papatarhon sakapna. Debata gabe jolma. Debata gabe daging. Ima Yesus. Dipake debata si Maria dohot si Joseph. Gabe bagian sian sakap nih debata. Mula disukut tetuhita. Olo doho. Bagian sian sakapu. Au naing mabayad songonon. Ale doho maho di bagasan nada. Nah. Jadi di nadoho to di bagasan nai. Ba ikut tahun mudo. Ikut adopan mudo. Ya kaparukilon. Mula dipasukut tentuhita songoni.
Olo do hita madok. Bah, ngaloja au dohot bagian sian sakapmu. Ngawoloi. Songon si Maria do si Joseph. Aku sudah mau Tuhan, saya saut mah lomoni roham. Ai sehorwa au. Tapi kenapa lagi harus menderita seperti ini? Jalan jauh. Molo dipasuk kuton itu hita. Aduh tahe alusta. Nggak bisa ditawar Tuhan. Unang masonari. Ai poso dope au. Gudang nai dope na ikos si ulahonoku. Unang ma sonari. Dan tabe au. Enggak. Matua. Molo nga lansia. Molo nga matua. Ya senang-senang lah. Unang pola adong be akahasusan. Unang pola adong be na mangaruduti pikiran. Kan hido. Roma kanau poso. Bahami pe. Jadi holak kamu lansiai. Sonang-sonang. Bahami pe dah. Anon dak tabe hami dah. Murana mahami non madaten non. Loja mahami. Jadi bohama tahe. Apa gudang nai dope na ikon si ulahonon nami. Tidak ada yang mau. Alai sian hapor siaotta. Marhite hapor siaotta. Ikot dohita. Masuk tu bagian sakap ni debata. Ay soolo pehita. Sonaboy hita memberontak. Kalau Tuhan berkehendak, tidak ada yang dapat menghambat. Memang dang tatu sih. Masa songoni Tuhan. Ay naing patuduhon, pataridahon lomoni roham doho. Tapi kenapa harus menderita? Kita nahina holongan itu hata. Dangadong nabui mangabati sakap ni debata. Dengan berbagai cara, atau satu cara, atau apapun itu juga. Jika Tuhan berkehendak, mololomorohan di debata, saudok nani dok nah tidok. Jadi dina di sini nasida, gok ma ari ni hanguluanna, di tubuhon ma anak buah bajuna, di borhos ma, di peakom matu bagasan panggagatan, ala swadong inganan na asing, di parmeyanan nasida. Sehat do si Maria. Dang mahua. Hipas. Nata pe susah. Nata pe ngaloja. Buha matahe. Nata pe yadong na tua-tua mandok. Kalau orang mau melahirkan harus sering banyak berjalan-jalan supaya mudah. Nanti supaya sehat-sehat. Betul. Alay on. Ngaloja pikiran ditikii sebelumna. Ngamanaon hata. Apa ikon loja muse di tenaga. Alay ternyata sehat do si Maria dohot si Joseph. Menurut payut-yut ate tidak ada tempat. Unang jo rumah sakit dah. Unang jo bidan manang pariaji. Tempat majo, tempat lahu istirahat. Tidak ada. Alay ternyata tubuh seorang do Jesusi. Hita na hinaholongan itu hata. Buhado hita di ngulut tahun. Boy do masa yakana sotatusi. Alai naing pakeon ni debata hita bagian sian sakap nai. Dak soal mengerti. Anggo nga tatusi. Olo do hita. Molo songoni do ujungna denggat do HP teh. Tina tau pe. Mungkin. Alai mungkin do. Kita mandok. Capek-capek amat. Elo jamai. Ai hirana hurang ulau Tuhanon. Dipaputar-putar hon ngolung ni jolbai. Seperti bersandiwara aja. Ima debata. Daksa rupa hita dohot debata. Nata pegabe jolma ibana, nata pegabe daging ibana, marhite nagabe poso-poso na tubuh ima Yesus Kristus di tonga-tonga ni poparan marga si Daud,
alai debatado ibana Yesus Kristus sibuan haluaoni. Nah tapi di bagasan ngoluta tahilala hira nasodiatoi tuhatai hita. Sekalipun dalam hidup kita merasa Tuhan itu sepertinya diam-diam aja. Hira na urang gajang tangan ni tuhatai laho makaul hita. Hira na terbatas partikian ni tuhatai laho maju panghita. Nah tapi songoni tahilala alai debata Yesus Kristus niado rabdo tita. Molo dihata ni debata lengkap do disi. Debata gabe jolma leasi tutu ibana sahatu namate ibana leasi tutu alai manaik do ibana marsangap. Dinaso marujungolu dope somate dope luar biasa pabahenanna. Boy patu pahon halongangan pamalupon na marsahit. Alai ternyata sudena niulan ni Yesusi dang boy mabahen yaka parrohana jati na marsakap narwai gabe sok madok unang tahahua Yesusi ai luar biasa ibana. Ternyata tidak bisa. Nah boy do masa keraguan di hita, di natahilala, bisa terjadi keraguan dalam diri kita ketika kita merasa, mana ini? Itu kan di Bibel, lengkap di pataridahon wasona. Kalau di ngelut tahun, dia do wasonai, atau lengkap ma di patuduodah. Asa ibape, aupe, hitape, betul-betul bargogo. Nah tapi pedang niatusan. Yesus na marhuaso do ibana. Alay kenyataan na. Say tapaima. Ay buado tahe. Cara kerja ni tuhatay. Iya si Maria do si Joseph. Nah tapi tamba paru kilon na. Tambah penderitanya. Tapi semua dijalani. Sudah dipahusor-husor di bagasan rohani nasida. Jala diulahon. Atong di parningotan hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus di bagasan sadarion. Jalan naing masuk mahita tu ujung tahun non. Nata pegodang naso tatusi. Alai hot mahita di hapor siotay. Nunga tubuh Yesus Kristus. Jala pakeon na dohita. Bagian sian akasakapna. Nanaing patupaon na dope di portibion. Bisa jadi kita dipakai sebagai bagian dari atau alat Tuhan untuk menyatakan segala kehendaknya. Songo dia marumang nii kita tidak tahu. Boy do marhite kejadian manang akan namasa di ngoluta paet. Boy do marhite kejadian manang akan namasa lasni roha. Alai boy do berubah tiba-tiba. Gabe paru kilon ni boy do gabe tiba-tiba. Gabe lasni roha. Dang tatu situ dia ujungna. Alai di bagas uduk ni roha mahita. Kita aminkan semua yang dilakukan Tuhan dalam hidup kita. Tau nauli nadenggan jaladang adong nabui mangabati sakapna. Anon hita naing marulaon nabadia. Buido gabi hasomalan manang rutinitasi. Alai marhite hapor siauta. Tajalo parpadanan nabadia naing paingotok kita do. Naing lampadi poson hapor siauta. Asa tapadao ma yaka namaralo tulomoni rohani debata jala margogo mahita semangat mangulahon aka ulaon na dihalo mohon debata nak pedang tatusi tanunuti mai di bagasan hapor siauta taula jala di bagasan pos ni roha rap dohot
Tuhatai dohita. Amin martangi yang mahita. Jehovah Tuhan debata nami, debata nahu sobahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan si hokop pami. Muliate Tuhan, nunga tubuho, jalan namar ningot dohami di bagasan sadarion, di ari hatu tubumi, marpesta hami Tuhan las rohanami, nunga gabe jol maho Tuhan gabe daging, jala nunga mulak ho tuha sangapomi, mian ho diharajomi, todimi manggonggo pami, Tuhan asiroham. Unang maholan parningotan di bagasan sadarion, tubuh maho di bagasan rohanami, ima na patauhok kami, ditikina rap mian hami doto Tuhan diharajomi. Mulu pesongon na hacitan hami Tuhan, tabenget kami, bahen hami gabe roha na uduk tuho, asiroham Tuhan. Pinuji pinasangap magawarmu, di bagasan Kristus Yesus, Tuhan si hokop kami. Amin. Tapuji ma tuhata laos tapasahat ma peleata di bagasan lasni roha. Amen.
pangyakon mapeleata ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasata mi masianan ni lehon mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan debata na toktong, na somarmula, na somarpacohotan. Pupuji hami maho ala saut sudetahim, naong sinakapmu, adorak somarojahat dope hasianganon, dang tarabat sibolis sakapmu, dang sudat tahim nabadiai dibahen dosa nami, ala ni holong ni roham nabalga naso haduduani, dibaheni mauliate marohanami tuho, ala naong saut sakapmu, ima parsurum di anakmu, gabe si palua jala si pangolu di hami, asa malua hami siad dosa, hamatean dohot sian uhum, jala masohot hami mangulahot dosa. Ope, say asima roham di hami, togihon mahami tu anakmu, say bahen mahami gabe siluam tu ibana, asa upan ni halojaon na hami, ala na tinaon na berniti, dohot hangaluton humokop hami, asa ibana na puna hami, jala hami na puna ibana. Say sungguli mahuriam sadarion, asa diingot habal gaommu dohot haroro ni anakmu gabe jolma, lau panguluhon hami pardosa. Say sungguli maaka parhalado di huriam, mamaritaon barita nauli itu saluhut halak, naong patar hasangapommu, jala naong jupang dame dohot hasonangan. Say lehon mapitu na ukap, tuhalak naso tumadaho, dohot tu parugamo na asing, asarona sida mangoloy Tuhan nami Jesus Kristus. Say rajay masaluhut panggonggomi, dohot akasuruan na, asa biboto na sida naong dilehon ho raja, jala Tuhan na sumurungi rodi saliling nililing na. Selehon gogo tuakan na dibagasan pangujunan, apuli akan na marsak, jala palua akan na targogot, say tatap jala odingi akan na pinaburu-buru ni halak ala ni gowarmu. Say dongani jala pasu-pasu hami sude akan na magodang rodi danak di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami. Amen. Aliama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magowarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayo. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho,
Didopakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Selamat Natal Madihita, Amang Idang. Di Lehon Hamima waktu 5 menit untuk persiapan kita lahu patu pahon mara ulaun nabadia. 5 menit.
Horas madihita manginang. Sonari ta mulai macara marunda badia. Ta parade madirita ta pahoma marende mahita. Marende hita sian bukende nomor 152 ayat sadah. Yesus namamu besar, dosa dipertimbangkan, pemuluh amin. Yesus namamu besar, dosa Yesus namamu besar, dosa dipertimbangkan, sai pasonang amin, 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 Dameni di batana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramu tiate muna doh rohamuna maritehite Kristus Yesus. Amin. Martangiang mahita. Ale Tuhan di bata para si rohana sumurung, amana mina di banua gijang, asiroham, topot mahamina pungudison, andorang upaka kami anon parpadanan nabadiai. Leon matondi porbadia tu ganup hami, asa ditubuhon haporsyon na mangolu di hami.
asa positu turuhan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na mangkop hami. Pargogoy mahami maswadahon diri nami asa tahir hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon ha porsyan na mangului. Say taiti marohan nami asalam malungun hami tu banua gijang. Asa say masihol hami payamahon haroroni Tuhan Yesus. Amin. Kita akan naung pinarmaul ni debata. Kita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiai. Dibani tatimbangi maju molo manang natau kita marulaon na badia. Asa unang hona uhum manang ise sian hitaon. Alay wala naunduk roha jalan na masihol ni roha. Ala ni pambanan na nasoture. Jalan na monopoti dosana. Jalan na porsia dihasisaw ni dosa. Na pinatupa ni Tuhan Yesus. Ido na tao mangaton parpadanan na badiai. Alay akan nadohot marulaw na badia. Unang be dioloy sibolis. Unang be didak dati mardosa. Tung padaw hamumar o hamuna siyani. Tunggo tapon hamumar hosom dohot late ni roha. Alay paingot amuma Tuhan Yesus Kristus. Nang mate jalan naung mulak mangolu humokop hamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan na badiai. Dibani tatakasi majolo rohatabe jala alusi hamuma suku-sukunon. Jongjong mahuria. Parjolo di paratuturuham do halak pardo sahosian hatutubum dot ala ni pangolosium di patik ni debata molo di paratuturuham dogma olo paduahon namar sak doroham ala dosami jala dipangi doroham naing maluahon waing sian dosam molosongoni roham dogma olo patuluhon di paratuturuham do nang ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon pangoluhon pardosa ibana nang mati dot mulak mangolu humokop ho mamorsan jalamanesa dosam molosongoni di paratuturuham dogma olo paupaton na olo doho manggotapon sian roham late ni roha dor hosom ni roha akup ni i olo doho mardenggan dot halak na mangarsahi ho jalan na olo doho manesa dosa di donganmu song na pinangidom roham sesaw ni dibata sude dosam molosongo ni roham dogma olo atong tapa unduk be marohata jala tatopo tima sude dosata yuton hamuma tanyangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan di bata amanami maritehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa do nagodah kami. Ajot-jot hulosi hami patikmu. Tamado hona uhum hami muaing dohot sogot. Molo balosonmu tu hami hombar tu pambainan nami. Alay-ala ni godang niasi dohot holong ni roham. Dohon ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilihonmu humokop hami. Ala ni i umbay na hum hami mangido tuho. Hasi maroham di hami. Saya jalo mahami. Saya sesa masudedo sa nami. Jala lehon ton di porbadia tu hami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa. Dot mangulahon na humbar tulomon ni roham. Saleleng di tanoon dope hami. Amin. Atong hamu akan na manopoti dosa muna. Jalan na mauwas diasin ni rohani di bata. Saya saat matuhamu nahina porsian muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite guar ni di bata ama. Dot anak. Dot tondi porbadia. Amin.
Ale amanami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai ro maharajonmu, sai saat molo meniruham di banotong song di banua gijang, lehon matuhami sadar no haluan siap pari, sama dosa nami song panesan nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Nak kami togihon tu panguncunan, palua mahami sian pangago, ai hodo na punah harajaon, dohot hagogoon, ro diasa ngapon, saleleng nileleng na. Amin. Hundul mahamu. Marende mahita, sian buku ende nomor 150. Oh Jesus, nang sinian, Ihau na pinagsilang, Roham tuktong daungan, nang hujung hatarilang, parutahon salami, itanuh dosa kami, asilahan, oh Jesus. Atong tanyo namu mato nani Tuhan Yesus, lau padirihon perpadanan na badiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu borngini, uju tarjei bana, didok mamauliate, dung di ponggoli mahi, di parleon mai tua kasisiana, hut ma didok. Jalo hamu jalapangan ma, dagik kudoi nani lehon tuhamatian mokop hamu, bain hamu masongoni, bain parningotan muna diau. Jalasun nasida mangan, dibuat ma panginomoni, didok ma moliate, dungi didok ma tunasida, jaloh ma sudehamu manginum siani, ia panginonon pada naim baru maon maritehi te mudarhu, naniusion mokop hamu, bain hasesani dosa, saya baik kamu masongoni, bain parningotan muna diau. Atong ro mahamu nungarade sude ida jaladai hamuma dengan basani debata. Marende mahita. Tuhan Maha Aneton Iku,
Tiga Brian. Gak usah lo anggap kayak gitu.
Yesus, Yesus, Yesus. Yesus, Yesus, Yesus. Aduh, nggak tahu di mana, Bet. Ada. Susah, Bet, nyarinya. Iya.
Huriani Tuhata, tapuji matuhata sian buku ende nomor sia ayat sada rima hita jonjong. Martangiang mahita. Puji ma Tuhan debata ale tondiku. Jalan asa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale tondiku. Jala unang tung halupahon denggan di basana sudena. Ibana do manesa do sam sudena. Jala ibana pamalu makasahitmu sudena. Ibana paluan hosam sian hamagoan. Jala dilehon tuho denggan basa dohor asin ni roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan debata. Lebat tarimas. Jala para si roha godang. Dang di baloson tuhita hombar tu dosata. Jala dang di baloson tuhita no hombar tu hajata. Songonasi ni roha ni ama-ama. Tuaka yana konna doa sini rohani Tuhan debata dia kana makabiari ibana nunga takas dipatuduhon debata holong ni rohanai tuhita inamate Kristus sumokop hita uju pardosa dope hita atong dang lam malua mahitan waing sian rimasna dung gabe papitor hita hinorhon ni mudarnai dibaini saya pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pambahenaku do Tuhan debata olat nyon rodi saleleng nilelengna. Amin. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala si marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di parsaur madamena tu tondim. Amin. Muriani Tuhata, selamat hari Natal madihita. Marsi jalangan mahita, di siamun hambirang, di pudi dohot di jolotta.